طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Тахан Ӏилманца хотталуш дола хӀама, из белгалдоаккхаргда вай. Къуръан дешар, Къуръан дезагӀа долаш долча, тахан вай деш долча Ӏибадаташта юкъе шийца беркат кхоачаш, дукха Ӏаламнаха шийх маьл кхоачаш, дукха белгалдаьккха, вай иштихӀад деш йола моттиг я из. Кхоана долча къематдийнахьа Къуръан кхайкаргда, Везан Даьла, со бахьанца ураваьннавар из бийсан дешаш, цунгахь шафаӀат де пурам да сона, Дала цунна пурам лургда аьнна. Дала цу Къуръано шафаӀат дергдолчарех долда. إن القرآن, Къуръан, الكريم, сий долаш дола Къуръан, тӀаккха тахан вай дахаргахьа, вай леларгахьа, هو المصدر الأول, эггара хьалха вай хӀама хьаэцаш долаш йола моттиг я из, لأحكام الفقه, фикъхӀа ахькамашта. Тахан шариӀатехьа вай хӀама къоастадеш хилча, вай дахаргахьа, вай леларгахьа, вай мел долаш долча гӀулакхашкахьа, эггара хьалха вай тӀа а дирза, цунах шарӀан хьукам хьаэцаш йола моттиг я Къуръан я. Иштта Ӏаламнаха, мужтахӀидинаша хьамел баь болх эггара хьалха Къуръана тӀа а товжаш, цу Къуръан аят далил долаш, цунна тӀехьа шарӀан хьукам хьавӀашагӀделла Ӏадала. لكن хӀаьта القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръан, لم يقصد بآياته, ший аятаца كل جزئيات المسائل, масса долаш дола масала доакъош хьабелгалдаьха дац. Цо хьахьоахадаь дале а масал, цун мел долаш дола доакъош хьабелгалдаьха дац Къуръано. Цун хьукам белгалдаьккхад цо, цунна тӀехьа хьаьнал дар, хьарам дар, хьоахадеш дерг хьахьоахадаьд цо, амма бакъда деррига доакъош хьабелгалдаьха Къуръано Ӏоотта дац. فمثلا، أمر القرآن, Къуръано амар даьд, بالصلاة, ламаз де. Вай кхетаргдолаш яхаш. ولم يبين كيفيتها, из ламаз мишта де деза Къуръано белгалдаьккха дац. Ламаз де дезилга, ламаз вайна тӀа парз хилара Къуръано хьахьоадаьд. Из хьадаьд. Но мишта де деза, ولا عدد ركعاتها, цун масса ракаӀат да, диъ ракаӀат долаш де деза из, кхо ракаӀат долаш да уж, уж ракаӀатий дагадалараш Къуръано белгалдаьккха дац. وأمر بالزكاة, цӀаьхха Ӏибадат хьаэцаргда вай, парз дола Ӏибадат. Закат белгалдаьккхад Къуръано из дала дезаш хилар. ولم يبين مقدارها, цу заката боарам белгалбаьккха бац. Иззал боарам бала беза. ولا نصابها, цун нисаб белгалдаьккха дац. ولا الأموال التي تجب تزكيتها, малагӀа рузкъаш да, мичара закат дӀадала деза аьнна, Къуръано белгалдаьккха дац. وأمر بالوفاء بالعقود, чӀоагӀлонаш кхоачашъе аьнна, амар даьд Дала. ولم يبين العقود الصحيحة, сахьихь йолаш йола уж мехаш, уж белгалдаьха дац, التي يجب الوفاء بها, уж чӀоагӀлонаш кхоачашъе езаш дола, из белгалдаьккха дац. وغير ذلك من المسائل الكثيرة, дукха долаш дола масаилаш Къуръано хьа ца хьоахадеш да. Общий дар хьахьоахадаь дале, цар дакъаш хьабелгалде хьа ца хьоахадеш Къуръано да. ТӀаккха иштта моттиг хилча, иштта моттиг хилча, сенца хьахьоахадаь да из, сенца белгалдоаккхаргда из. Аз хӀана яхар аьлча, вайна юкъе дукха ба, цхьацца Къуръан гӀазкхий дола перевод дешаргьяр оаха, цунца оаха дӀадийна деций из, хьехам тхо деций из, яхаш, вайна юкъе нийслуш да. Из дешар мегаш хилар, таржамат де мегаш хилар шеко яц, Ӏаламнаха цох жоп деннад. Амма бакъда моллагӀа ше дийша долаш дола хӀама ца кхеташ, Ӏалам саг дӀахаьтта, из хьацӀенна ца деш, из бувца оттае, шийна, ший ладувгӀачарна харцахьа дола хӀама хьалдаккха. لذلك كان القرآن, Къуръан хиннад, مرتبطا بالسنة النبوية, цудухьа деррига хӀамаш цун чу хьахьоахадаь доацандаь, Элчан суннатах дӀакхоссаденнад Къуръан. Элчан суннатаца кхоссаденна дола. ХӀана, уж Ӏам долаш Къуръан тӀа хьахьоахадаь долаш дола хӀамаш хьабелгалдоахаргдолаш, цу тӀехьа Элчан суннат хьадена, Элчано хьабелгалдаьхача. Из суннат яхар фу яхар да? ХӀанз вай оал Элчан суннат яхар. Фу яхар да из? Вай маьждиге ухар дукха, е вай динагахьа бола кхетар лакхбала беза. السنة الشريفة, сийдолаш дола Элчан суннат, هي كل ما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарагара накъал хинна вайна хьаденар да из, вайга хьаэнар да из. من قول, багах пайхамара аьннадар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, أو فعل, е балхаца цо хьадаьдар, أو تقرير, е цо духьале ца еш, цо харцахьа да шоана аьнна ца оалаш, из хӀама ца оалаш цо могадаьдар, иштта хьама суннат. فمثال القول, масала, дешаца пайхамарагара хьадена суннат малагӀа да? سباب المسلم, аьннад пайхамара. Бусалба сага во къамаьл дар, бусалба сага Ӏоттараш еш во къамаьл дар, فسوق, фискъал да шоана. وقتاله, из бусалба саг вер, цунна тӀом бар, كفر, керастал да шоана. Из цо багах хьааьннадар. Бусалба сага халахетар дар, цунга во къамаьлаш дар фискъал да шоана, бусалба саг вер керастал да шоана. Пайхамара ше аьнна хьадоагӀаш да из. Из суннат да вай лораде дезаш. ومثال الفعل, цо хьабаьча белха дар. ТӀаккха ше хьадаьр малагӀа да, из суннат да ма аьларий вай, кхаьдаьр да суннат. Из да Ӏайшата дийцар. Шийга хаьттача хана: ما كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته, цӀагӀа фу деш вар пайхамар аьнна, Ӏайшата хаьттар йоах. قالت, цо аьлар: كان يكون في مهنة أهله فإذا حضرت الصلاة قام إليها. Махнат яхачоа ловр дар фуд? مساعدتهم, ший цӀен наха, ший цӀагӀа хӀама хьадеш болча ший цӀен наха гӀо деш вар из. ЦӀагӀара уж хӀама хьадеш боахкаш, Ӏохайна вагӀацар из, салоӀаш вацар, цӀагӀарчарна хӀама хьадеш дале, царна гӀо деш вар пайхамар. Ламаза ха хьаэттача, ламаза хьаоттар из, ший цӀагӀара бараш хьаурбий, маьждиге вар маьждиге, ший ламаз хьадеш моттиг хьайора аьнна, ламаза ха ма эттангехьа, из да пайхамара ше хьадеш хиннар. ТӀаккха вай пайхамара суннат хьаэцаргдоале, хьо бахке, тхьовра цо аьннар фу дар, багах хьааьннар? Багах хьааьннар дар цо, бусалба сага халахетар дар, цунга во къамаьл дар фискъал да шоана, бусалба наха тӀом бар, бусалба саг вер керастал да ма аьннадарий, дешаца хьаэц вай из. ШоллагӀа цо ше даьр, цӀагӀа пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, фу деш вар аьлча, ший цӀагӀара нах болх беш хилча, царца, цар дер хьадеш гӀо деш вар из. Ламаз хьаэттача ламаз деш вар из. Из вай суннат да. Цо хьадаьр. Из шоллагӀа да. КхоалагӀа дар малагӀа да? مثال التقرير, мисал. ما رواه أبو داود, дийцад, أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا, къонах бӀаргавайра цунна. يصلي, ламаз деш бӀаргавайра цунна, بعد صلاة الصبح, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа. ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз да, цхьан къонахчо пайхамара маьждиге Ӏохайна вагӀаш, Ӏуйра ламаз даь, йисте нах баьнначул тӀехьагӀа, хьагӀатта ши ракаӀат суннат ламаз да цхьан къонахчо. فقال, Элчано аьлар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: صلاة الصبح ركعتان, Ӏуйра ламаз ши ракаӀат мара мишта да, фу ламаз да? فقال الرجل, къонахчо аьлар: إني لم أكن صليت الركعتين التي قبلهما فصليتهما الآن. Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз даь дац аз, я РасулаллахӀ, хӀанз хьадаьд аз Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар сецар, цунна духьал хӀама аьлар пайхамара. فاعتبر سكوته إقرارا, из пайхамар сецар, цунна духьал хӀама ца алар, из мегаш хилар, из соцадаьд. ТӀаккха пайхамар из харцахьа хиннадале, пайхамар соцаргвацар, пайхамаро харцахьа да аьнна дар цунна из. Цунна духьал цунна хӀама ца оалаш сецар, иштта сеца хиннар, цо ший дегӀаца хьадаь хиннар, цо багах хьааьнна хиннар, иштта кхо хӀама суннат. Цудухьа хьо Къуръан тӀа хьахьоадаь хӀама, Къуръанаца деррига из дакъа белгалдаьккха деце, Элчан суннатаца хьа белгалдоаккхаргда. Эггара хьалха Къуръанах дерзаргда вай, Къуръан тӀа вайна цунна белгалдар кора ца доагӀе, Элчан суннатах дерзаргда вай. Сунната моттиг малагӀа я? في المنزلة الثانية بعد القرآن الكريم, Къуръан дӀадаьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа йола моттиг я суннат. من حيث الرجوع إليها, цунна везар оагӀорахьа. أي إنما نرجع أولا إلى القرآن, эггара хьалха Къуръана тӀадерзаргда вай, فإن لم نجد الحكم فيه, Къуръан чу вайна хьукам кора ца доагӀе, رجعنا إلى السنة, суннатага тӀадерзаргда вай. فإذا وجدناه, цу суннат чу из кора доагӀе, فيها عملنا به, цунца Ӏамал ергья вай. كما لو كان في القرآن الكريم, сийдолаш дола Къуръан чу из хилча санна. Цудухьа ший хьал вайна дезар фуд? Къуръан, цун перевод ха а хайна, кхетадаьча саго, цун деррига хӀама белгалдоаккх, тӀаккха из белгалдаккха вале, Элчан суннат да цун. Къуръан хьо кхетаде вале, Къуръан кхетадара Элчан суннат долча хана цун. Из суннат дар фуд? Къуръан чу хьадена долаш дола хӀама белгалдоаккхаш да из. Къуръан чу хьадена долаш дола, Къуръан чу деррига хьахьоахадаь дале, суннато доакъош цунна хьабелгалдаьхе, хьахьоахадеш моттигаш я. Элчано йоах, масала, ший хьадисагахь: «صلوا», ламаз де, «كما رأيتموني», со шоашта бӀаргавайча бесса, «أصلي», ламаз деш. ТӀаккха пайхамара ламаз мишта да хьадувцаш. Хьал со шоашта бӀаргавайнача бесса ламаз хьадергда оаш аьнна, пайхамара хьахьоахадаьд, амма хӀана Къуръан тӀа из хьоахадаьд, Къуръан чу ламаз парз хилар хьоахадаьд. ЦӀаькха а хьажол долча метташка Элчан суннатаца белгалдоах, أعمال الحج ومناسكه. Хьажол наькъаш белгалдоах, хьажол Ӏамал белгалйоах. Элчано йоах, Бухаре чу дийца хьадисагахь: «خذوا عني مناسككم», согара шоай хьажол наькъаш дӀаӀомаделаш, йоах пайхамара, дӀаэцалаш. Аз даьча бесса шоай хьажол дергдолаш, шоай наькъаш согара дӀаэцалаш, йоах пайхамара. Иштта суннато белгалдаьккхад цхьадола хӀама: «ما سكت عنه القرآن», Къуръано хьа ца хьоахадеш, «ولم يبين حكمه», Къуръано цун хьукам белгал ца деш, дита долаш дола хӀама цхьадар суннато белгалдаьккхад шоана. МалагӀа да из? «مثل تحريم التختم بالذهب», дошо чубоалар хьарам хилар. «ولبس الحرير على الرجال», къонахаша даьди тӀабугар хьарам хилар Къуръано белгалдаьккха деце, суннатаца Элчан хьадисаца хьабелгалдаьккха да из. Цудухьа, «إن السنة», суннат, «هي المصدر الثاني», шоллагӀа долаш дола вай, вайна хӀама хьаэцаш дола, фикъхӀа хӀама хьаэцаш йола моттиг я из, «بعد القرآن الكريم», сий долаш дола Къуръан дӀадаьлча. «وإن العمل بها واجب», цу суннатаца Ӏамал яр вайна важиб да, «وهي ضرورية لفهم القرآن والعمل به». Из суннат да, необходимость я из сенах, «لفهم القرآن», Къуръан кхетадаьраи, «والعمل به», цунца Ӏамал яраи. ТӀаккха вай хьаийца, прохоро Къуръан дийша, цунца со Ӏамал е воал аьннадар аьнна, гӀалат вала тарлу укхаза. Из шоаш дийша долаш дола моттиг дийшача нахаца дагадовла. Хатта, мишта да, нийса кхетадаьдий оаха ала, кхыдола, кхыдола, кхыдола дукха переводаш йолаш Къуръанаш да вай, иштта хетарах, моттарах шоаш кхетарца цу хӀаманца маӀанаш дийша. ТӀаккха Къуръан дӀадаьлча, суннат дӀадаьлча, цхьаькха я шариӀат хьаэцаш йола моттиг. Из малагӀа я? Ал-иджмаӀ я. Ӏаламнаьха барт тайна хӀама да из. Из фуд аьлча, اتفاق جميع العلماء المجتهدين, иджтихӀад деш бола муджтахӀидинаш болча Ӏаламнаьха барт да из. فإذا اتفق هؤلاء العلماء, цу Ӏаламнаьха барт тайна бале, على حكم من أحكام الشريعة, шариӀата цхьа хьукам тӀа царна барт тайна бале, كان اتفاقهم هذا إجماعا, иджмаӀ даьд Ӏаламнаьха барт тайна моттиг я, из вай Ӏамал е йиш йолаш я, вай хӀама хьаэцаш йола моттиг я из. Цунца, وكان العمل بما أجمعوا عليه واجبا, Ӏаламнаьха барт тайна, муджтахӀидина барт тайна соцаяь моттиг я, Къуръан тӀа из еце, суннатагахь из еце, цар барт тайна долаш хӀаманца вайна Ӏамал яр из хьаэца важиб да. ودليل ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьнна хьадис да, из бакъдар хьахеташ. أن علماء المسلمين, бусалба наьха Ӏаламнах, аьннад пайхамара, لا يجتمعون على ضلالة, тиллара тӀа барт тохаргбац цар. Тиллара тӀа барт тохаргбац. فما اتفقوا عليه كان حقا, цар шийна тӀа барт тайна долаш дола хӀама бакъ да шоана. Пайхамара саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьажал, из иджмаӀ яхар фу яхар да, мишта тайнаб барт, масала. ИджмаӀ даь моттиг я: على أن الجد يأخذ سدس التركة مع الولد الذكر عند عدم وجود الأب. Масала, зӀамсаг, саг волча, цун даьна, цун долча хӀамах ялхлагӀа дола дакъа доагӀа. Саг волча, цун даьна, цун дисачох ялхлагӀа дола дакъа доагӀа. ТӀаккха из волча да вац. Даь-да ва цун. Да валу, даь-да дийна ва. Даь-даьна ялхлагӀа дола дакъа доагӀа аьнна, Къуръано хьоахадаь дац, хьадисо хьоахадаь дац. Амма бакъда Ӏаламнаьха барт тайна, цу даь куг метта ва шоана из даь-да, цун ялхлагӀа дола дакъа дӀахьожаде аьнна барт тайна хьааьннад цар, из морг да из иджмаӀ да. ШариӀата духьал доацаш, шариӀата Къуръан аята, хьадиса духьал доацаш цар барт тайна долаш дола хӀама да из. Иштта из иджмаӀ яхар, из кхоалагӀа дола дакъа да, кхоалагӀа дола дакъа да, вай шийна тӀадерзаш йолаш йола моттиг яхар кхоалагӀа дола дакъа да из. Эггара хьалха вай шариӀата хьукам хьаэцаш хилча, Къуръана тӀадерзаргда, Къуръан чу цун белгалдар деце, сунната тӀадерзаргда, Къуръан чу, суннат чу вайна хов ца доагӀе, иджмаӀ, Ӏаламнаьха барт тайнара тӀадерзаргда. ДиълагӀа да цӀи яхар, диълагӀа да цӀи яхар. МалагӀа да? Из къияс да, хӀама дӀатардар да. Масала, إن الله, лакха волча Дала, حرم الخمر, къаракъ хьарам даьд Дала. بنص القرآن الكريم, сийдолаш долча Къуръанаца насс даь, къаракъ хьарам хилар соцадаьд. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوها لعلكم تفلحون, йоах Дала Къуръан тӀа. ХӀай иман дилла нах, къаракъ хьарам да шоана, пхьарча ловзаш, азартни играш хьарам да шоана, жӀаргаш хьарам да шоана, шайтӀан Ӏамалех Ӏамал я шоана, гаьна довлаш цунах, аьннад Дала. ДӀайихье, мала ма мала аьлча, дохка эца йиш яр из, кхыметтел гаьна довлаш, цхьаккха гӀулакх цунца ма леладелаш, иштта шо хуле Дала даькъала дергда шо, аьннад Дала Къуръан тӀа, из къаракъ хьарам хилар соцадаьд. Амма бакъда, Къуръан тӀа хьаваха доацаш, кхыдола малараш, кхыдола саг вахавеш дола хӀама да, хӀана аьлча, из хьарам хилар, фу бахьанца дар из, из вахавеш доландаь, корта бохабеш доландаь. ТӀаккха къияс даьд, из санна сага корта бохабеш, хьаькъал дӀадохийташ дола хӀамаш да кхы, малагӀа да, анаша я, наркотик я, магӀаш да, таблеткаш я. Къуръан тӀа хьоахадаь дац, амма бакъда хьарам хиларгахьа, цо къаракъо деш дола доккхагӀа ца дой, кӀезигагӀа зе ца деш, вай Ӏохьоахадаь хӀамаш да. Цу воча метте из цунна дӀатардаь, из хьарам да. ТӀаккха из къияс шариӀата вай хьаэца дезаш йола моттиг я. Цудухьа вай моллагӀа хӀама къоастадеш хилча шарӀаца, эггара хьалха Къуръан тӀа товж вай, цул тӀехьагӀа Элчан хьадисага, сунната тӀа товж вай, цул тӀехьагӀа иджмаӀа тӀа товж вай, тӀаккха цул тӀехьагӀа къияса тӀа товж вай. ТӀаккха шариӀата жоп цигара из къовлаш саг дизза дӀалургда. Вешта тӀаккха Дала хьакъала ховш хӀама доацаш, хазарах, бувцарах, моттарах, екъера цхьа хӀама хьа а хозаш, да хьа а дилла цхьа страница, перевод дийшай аз аьнна, гӀазкхий аьнна, е Прохорова аьнна, тӀехьа аьнна, аьнна, цо жоп лой, цунах дукха шийна, ший гонахчарна цунах бохам чу, харца хӀама чу, харца хӀама цо кхетадаьр доккха хӀама. Цудухьа из моттиг хеттам бе, укхаза ламаза, делкъа ламаза, малхбуза ламаза, из масала хетташ дар вешта, кхычахьа кегийча наха хетташ, из хаттар уттадеш дар, мегаш дий из яхаш. МоллагӀа оаш дийша долаш дола хӀама, Ӏалам сага из дагадале, нийса кхетадаь дий оаха, мишта да? Суннатан тоам беш дий, е оаха яхар мишта аьннад оаха, харцахьа аьннад оаха, дӀа а хаьтта, цӀендаь мара, шоай дегӀаца, шоай раъйца, шоашта моттарца, кхетарца жоп ма делла аз. Дала ийша.